Shona kon bai. Resientemente mi a kombersá ku Minister di entre otro Hustisia, Integrashon, Transporte Públiko i tambe di Energia, señor Arthur Dowers. Vários pregunta, vários tema. E promé tabata kon a para ku e dunamentu òf kitamentu di kartera di un p'e otro, pasobra ta tin unu ku minister no por a wanta e kartera ei. Nos ta kuminsá ku esei pa klarifiká ken tin kartera di ken. Minister, nos ta kuminsá di bia. Ta bèrdat ku minister haña mas kartera ministerial aserka resientemente di kolega minister René Herdé? Si esei ta bèrdat? Bueno, mi haña ménos kartera, no? Pasobra kòrda ku na kuminsamentu ya tin tur e karteranan, anto un dado momento nos a un otro minister a bini i un dado momento mi haña dus un pida chikitu di e kartera ei ku ta energia. Pero awor aki mi a komprendé ku nan a kita di dje i duna minister Dowers Algun otro bek of kon? No, no, no. Energia so ta seka nos na justicia tambe. For de rest nos no hay Dus ay, na het begin a hay energia, a pas'é bek pa short. Na kuminsamentu ta tin energia, openbaar werken, tur e karteranan, dus infrastruktura. I a dun'é ora ku el a bira minister. Ora el a bira minister, el a fur e pakete i awor e kinan a mita hasi dus Pakiko a dun'é bek? Pakiko? Pakiko a duna, pakiko a kit'é, a duna Dowers? E no wòrdu kitá. Nos a eskohé pa el a ke konsentrá riba sierto áreanan di trabou ku ta hopi bisá manera bo sa na infrastruktura tin hopi hopi problema. Dep ya ta práktikamente un departamento ku ta kousa gobièrnu hopi hopi daño, hopi schadevergoeding, hopi problema ku dunamento di tereno òf no dunamento di tereno, no konta mes senti manera. Kimen ta tuma hopi hopi trabou i energia. I tambe e parti di volkshuisvesting ta un un reto hopi grandi ke mi a disidí di konsentrá e parti ei einan. Anto e parti di energia serka nos kaminda ku ya nos tòg tin un tim mas grandi i mas bisa eksperensiá riba e tereno ei. Oke. Dus sera haña solamente awor e energia bèk. Kiko ta e karteranan spesífiko ku di Minister Dowers sera? Nos kartera ta un hustisia, mester bo sa. Anto ban den e kartera tin inkluí tambe, pero esei ta for di kuminsamentu, ku eigentlik ta un kartera bieu di hustisia, dus ku ta integratie, ku ta onderdeel integral di hustisia, integridat, ku ta un afdeling hopi chikitu, tambe ta na hustisia, i tambe nos tin transporte públiko. Ok. Dus no tin nada ègt ka pasa ku a disidí di kit'ele for di señor Herdé, incapacidad, tur e rumornan, no tin nada di esei? No, ne bo mester bisa. Mi no, ami no a tende rumor ni trouwens hoor, pero no tin esei niun di kon entra na diskushon. Ok. Mirando ku e minister aki su kartera ta di energia tambe, mi a puntr'ele kon a para ku e sentensia òf su reakshon riba e sentensia aki unda ku por lo menos djesinku komisario A haña nan trabou bek. Hues a dikta den nan fabor. Nan tabata komisario pa entre otro web, Elmar, e kompania ku ta na Bubali Plas. Kiko reakshon di e minister ta riba esei? Ya ku minister ta tin energia bek, reakshon di bo persona riba e sentensia di hues djabièrnè unda ku djesinku komisario A wòrdu reinstituí awor aki òf ta wòrdu reinstituí? Bo reakshon riba esaki? Bueno, mi ta kere ku e hues a tuma su desishon basá riba e loke a wòrdu presentá na dje. Loke ku a pa nos ta importante ta pa garantisá funshonamentu i kontinuidat di e organisashonnan aki i den konsepto boso laga nos topi kla no ku e ora ku mi bini na na poder komo minister nos a tuma e paso pa a garantisá e kontinuidat di web. Bo sa ku e statutonan wòrdu kambia di tal forma i mabisé tambe ku praktikamente ta parti di un mep i su hendenan rònt di dje bira doño di tur e kompanianan di utilidat. Anto esei nos a logra di para e promé promé fase di esei dor di a logra di pone hendenan nobo na utilities. E loke a sosodé vervolgens utilities mester bo sa e mama kompania di e kompanianan Elmar ku web i nan a kuminsá ku sierto análisisnan sierto investigashonnan. I basá riba esei nan haña ku ta na su lugá pa bo por a hasi sierto kambionan pa bo por hiba bo maneho en liña ku loke e gobièrnu ta pensa ku e maneho mester ta. Esei ta number uno, si doño di e kompania na names di pueblo. I na di dos lugá pa bo por para sierto iregularidatnan ku a tuma lugá i por investigá nan mas mihó. Nos a konstatá por ehèmpel ku na momento ku Partido mep a bini na gobièrnu shete aña pasá nan a tuma un desishon di, mi ta spera bo ta kòrda, Kore ku tur e bestuurdersnan i nan no mester argumentá, nan no argumentá nada tampoko, hun kore ku tur hende, anto nombra nan friends and familynan. Awor, nan ta papia ora aki di good corporate governance. Good corporate governance mi tambe ta pro esei, pero e ora e mester ta hendenan ku ta prepará, eduká i ku a wòrdu selektá basá riba nan eksperensia, nan ekspertisio i no basá riba nan afiliashon ku un partido polítiko. Esei ta number un. Number dos, loke nos a konstatá na Elmar en todo kaso ta ku ta tin un rapòrt forensiko Asina Elmar e tempu aya ku duna indikashon hopi kla di aktonan ku ta mustra den direkshon di korupshon i mal maneho di organisashon. E tempu aya skohe pa kita tur enan den Raad van Bestuur di Elmar, ku a ser wòrdu traha dor di e direkteur e tempu ei sostení dor di e Raad van Commissaris, a kore ku tur i no a hasi ningun investigashon di loke realmente tabata pasa den e kompania. I ta snei tambe ku E a kore ku e direkteur. Mester bo ta kòrda e direkteur ei bisa mantene awor aki ku tin nan di oposishon ta grita bo. Pero den nan tempu ku nan hasi el, un di e direkteurnan ei tabata sa sa sigun mi famia di un di e, mi ta primo di un di e ministernan, pero e e e parti dus pa defendé interes di famia ku tabata esnan e famia ku ta ta Bisa dirigí e kompanianan aki a prevalesé ariba e mantenementu di un persona asta na momento ku e tabata famia di un di nan den e raad ku tabata bringando pa transparensia i pa para korupshon den organisashon. Kimen nos no tin konfiansa ku si bo mantené hendenan aki ku lo bo por hasi investigashon mester wòrdu hasi i den e dianan aki ku bin lo mi presentá e informashonnan ku nos tin na Ministerio Públiko tambe. Mi no sa si muchu tempu a pasa ku bo ta bisa wòrdu ki mi bas nada mas pero en todo kaso mester presentá E aktonan di di den mi konsepto korupshon ku ta tin e benadelen di e kompania di utilidat i poblablemente tambe benadelen di pueblo pasobra loke ku informashon mi ta ta ku dor ku sierto materialnan ta ta wòrdu kumprá otro kaminda i no ta e materialnan ku ta esnan ku nos a kustumá kuné ku ta meet e standarnan mas alto. Ku ACC lo por ta tin konsekuensianan pa e suministro di koriente i por ta kousa parti di e problema ku sa konosé ultimo tempunan tambe. E punto di hues ku ta bisa ku e motibunan no ta ta hustifiká pa kita nan i asta i bisa ku por ta ta gobièrnu ta bin gobièrnu ta bai no ta sufisiente peso. A pensa kaba di si ta bai apelá e sentensia aki òf. Loke ku ta bai hasi ta motivá pasobra ami no tabata tei na momento ku esaki a pasa. Nos a reklama hasi parti di utilities pero di e kompanianan aki mi no tabata betrokken. Loke awor aki si mi ta betrokken i loke ku nos a mira ta ku ta bai motivá kada un kaso pakiko ta haña nesesario i mi a bisa bo un parti di dje kaba ku hendenan aki nan no por keda den e funshonnan aki. E no tin nada di aber ku politik pasobra mi tin bou di mi mes. Bestuurnan ku no bin topa i ku tur di nan ta sinta einan ainda pasobra ku nos no tin ningun rason, mi no mi no pone ser nesesariamente ni tur di nan, pero nos no tin ningun rason i nos no ta hasié tampoko di bai tras ningun hende politikamente. Sin embargo si ta snei ku na momento ku bo ta konstá ku tin kosnan iregular i mi ta ta tei na momento ku e hendenan aki ku a wòrdu mandá kas su hues ta bisa mester keda, Ta ta buta presion riba directeurnan por ehempel pa firma pa nan por cobra un OVO na momento cu nan sorry si nan si nan worde saca fi funcion. Tambe pone presion riba e directeurnan pa haci loke cu nan ke na lugar di haci loke ta na interes di e di e companianan. Y mi ta kere y den siman cu ta bini tambe nos lo bay divulga camindanan cu nos a mira door di e relacion cu ta tin estrecho cu cierto politiconan con tabata favorece cierto hendenan y con placa cu mester a bay den saco di comunidad of al menos den saco di pagador di belasting. Cada di gobierno a bay den saco di hende nan yega na famia. E ta sona mi cu bosonan ta bay apela e caso aki of boso pa boso por motiva cada caso bo tin cu bay apela esaki ora? No no bo bo por bo por haciele pero nos ta tuma otro paso anto de dilanti mi ta verwacht cu ta bin otro proceduranan dro. Pero no fi parti aki hopi ta papia si awoki bo tin dos set di grupo di comisario bo ta bo tin e comisarionan cu wordo poni pa bosonan y bo tin esunnan cu a wordo retira. I awor ki nan tin wòrdu pagá, dus bo ta pagando dos grupo di di komisario. Kon bo tin ku wak esaki? E komisarionan ku a wòrdu butá dor di nos ta na utilities i nan t'ei, nan niun di nan a wòrdu kitá pasobra ku e forma ku nos a hasié tabata hustifiká i ta solamente na e dochtermaatschappijnan di e moederbedrijf utilities tin hendenan ku a bai kas pero enan a wòrdu hasi un aanvulling riba un di e bestuurnan kaminda ku tin vakatura dus no a benoem Hende nobo. Dus no tin dòbel pagamentu di kaminda? No tin dòbel. Oké. Tin tambe e parti di e fleksibilisashon di permiso. Esta ta hasi awo mas fásil pa hende ku ta na Aruba promé ku sierto fecha ku no tin permiso, ku ta indokumentá, pabia no yama nan ilegal, por haña un permiso. Kon a para ku esei? Otro tema, Minister. Kiko ta stand van zaken di e flexibilisashon di permiso? E stand van zaken ta ku awor ku nos a bai den e di último fase di e proseso aki kaminda ku un hende ku no tin un werkgever na e momento aki ta por solisitá pa un permiso. Dus si nunka bo a logra òf si te ainda bo no a logra di haña un hende pa firma pa bo, pa bo traha den loondienst, bo por apliká bo mes pa un vergunning awor i bo ta den un trayekto e ora ei di no solamente haña un vergunning pero tambe di registrá kiko ta bo talentonan, kiko ta bo eksperensia, kiko ta bo ekspertisio di trabou. Anto den e periodo nos dilanti hunto ku kolega di labor nos lo bai hasi esfuersonan mas grandi pa nos mira kon ta match hendenan ku ta haña un vergunning awor aki temporal pa sali fe di ilegalidat, match nan na kompanianan ku ta buska trado. Nos a mira tambe ku tin diferente kompania ku awor aki nan ta kuminsá hasi wervingsprocedures, nos nan ta kuminsá hasi proseduranan di selekshon pa selekshoná hende, nan ta propagandá tambe ki tin mester, ke mi tin konfiansa ku un parti di hendenan aki tambe Lo por drenta merkado laboral regular un dado momento i ku nos lo keda ku un grupo si ku nos mester bai guia pa loke ta futuro. Bia pasá nos a kombersá no ta tin ègt sifras spesífiko, nos ta un poko mas leu ainda. Tin sifras awor aki ku bo por bisa kon e progreso ta bayendo? Sí, nos a bisa na kuminsamentu ku nos ta ta skat den om en nabei di 5000 persona I te na e momento aki ta duna indikashon ku nos ta kedando den e alrededor. Pero bisa bia pasa heel voorzichtig ku e 5000 no ta for di momento ku a anunsia e maneho, sino ku ta kosnan ku por tabata bezig kaba. Dus bo tin ku tene kuenta, bo tin ku tene voorzichtig kon bo ta añadi e kantidat di numbernan. Esei a wòrdu spesifiká mihó awor aki, señor? No, loke ku nos a bisa ta ku Solamente hende ku ta tei promé ku e dia ku nos anunsiá, esei nan so ta bini den marka. Mi por mi no por bisa bo ku awor aki nan tin ménos òf tin mas. Pero loke sí mi por bisa bo ta ku. Pero ke mira a base di Ferdinand Minister a anunsiá e maneho ei ku tin a base di e maneho ei kuantu a hasi uso di e Sí, sí. Te na e chèns momento aki. aki mas o ménos nos tin mas o ménos un 5000 hende registrá. I nos mester hasi un spesifikashon, bèrdat? Bo bisa esei bia pasobra mester hasi un análisis. Nos Den e tin mas sinku o menos mil 5000 tambe. hende ku Sí. ku a minister a anunsiá i nan a kore bai Ku nan a chèk. bai chèk in, pero Oké. no por determiná awor aki si tur di nan ta hendenan ku tabata ilegal. Pasobra por tin un par di hende tambe legal den dje Oké. òf ku hende ku a apliká pa un permiso ku a drenta tambe. Ke men nan tambe ta den e sifra ei. Pero nos no a pasa e kantidat ku nos a kalkulá di 5000 te na e momento aki. Oké. A bisa kuater luna, desèmber si mi no ta Desèmber, desèmber. Esei ta ainda, nos ta dos luna leu. Ainda e triba schedule cu ta december of ta bisa caba bo sa mi tin suficiente indicacion mi tin cu bay verlene. No no nos ta bay te te december ke men tur e hendenan cu ta akinan cu tabata prome cu dia prome di augustus na pais Aruba y cu tabata ilegal Ku nan ta esnan ku por apliká i nan tin por apliká di e momento ei te ku dia 31 di desèmber. Awor mi no ta bisa bo si ku nos a kaba prosesá tur permiso 31 di desèmber, e proseso ei ta sigui. Pero pa bo apliká bo mester hasi promé ku 31 di desèmber. Esei ta importante tambe pa prensa koperá ku nos pa e informashon ki sali duidelik. Si bo ta na pais Aruba promé ku augustus di aña akinan i bo ta indokumentá, bo no a logra di haña un firma den proseso regular, esaki ta e momento pa bo hasiel. So despues di esei Nos no ta bay tene cuenta mas cu cu ningun excuse. Ke men si bo no haci uso di e oportunidad cu gobierno a brinda bo despues di esey, bo tin cu cumpli cu e nos requisitonan legal y e lo por nifica hasta cu bo tin cu bay. Un cos importante, laga mi agrega, cu un hende cu den momento aki cu ta ilegal kinan, cu ta bisa bo si mi no ta mira niun posibilidad pa mi por drenta e e sistema regular di labor, si nan escoge pa bay awor aki for di e pais, nan no ta wordo prohibi pa drenta bek. Pasobra normalmente si bo a keda un tempo ilegal, bo ta haña un terugkeerverbod, un tempo ku bo no a bin bek. Esei no ta na vigor awor akinan. Kende si bo sali awor aki bo ta ta ilegal. Sea asta si bo bisa pa bin despues di e periodo akinan pa keda ilegal i bo bai prome ku 31 di december, nos no ta leg bo ap un terugkeerverbod. Kende esei apenas ta kla ku nan por sali. Asta esnan ku ta kedando awor ku un tiki mas largo pasobra E por bin bek sin problema. Nan por bin bek sin problema ku vakansi òf nan por solisitá un vergunning i bin bek. Nos no ta hòu e periodo di terugkeer. Si nan bai bek i bin bek despues di december. No ta problema. No ta problema. Nan ta kai den e grupo e persona. Nan ta kai den, yes. Ok. Minister Rizzo awor ta tin kumpania ku a kuminsá ku werving kaba, pero mi sa di por lo menos dos òf tres, inkluyendo hotel, ku ta nengando hendenan ku ta tin òf ku tin un permiso di un kos i no no ta willing pa kambia e firma pa e persona bai traha ku nan. Tipo di kompanianan asina ta nan derecho òf bo nan por wòrdu atendí ku hey bo ta supos di por. Asept'é òf ta keda na nan prerogativo kon bo tin ku wak esei. Pero pa mi komo di bon, si bo ta bisa ku un hende ta Un traha hende ku ta kaba tin un ku permiso ta traha di pa bo otro kaba. kos, bo a bisa e ta permiso di por ehèmpel doméstiko. Anto e tin permiso p'esei, pero e ke bai traha na hotèl. Hotèl den Anto hotèl room no ke service. kambi'é No, di no, permiso. Esei e ta ta keda na e hotèl. E keda na hotèl. E ta keda na e hotèl, pero klaro bo tin ku tene kuenta si ku awor ki nos ta ofresé bo dosena for di e merkado laboral lokal. Na dado momento si bo no ke tuma niun hende djakinan, esei bo no tin garantia si ku bo por tuma hende di pafó tampoko. Dus si bo por tuma hende ku ta traha ku ta kinan i ku no tin un permiso ta bo derecho, pero pa bo bai pidi permiso pa trese hende pais Aruba siendo ku tin hende na e momento aki ku lo por traha, esei por bira un problema pa bo. Un keho tambe ta hendo ta ku hendenan tin dos grupo den Dimas, un grupo ku ta di fleksibilisashon i tin e grupo regular I aparentemente no tin un sinkronisashon entre nan dos ora hende bai puntra riba esei. Nan ta wòrdu mandá di kashi pa muraya, ta wòrdu bisá ku nan mester di e lei no ta publiká ainda òf e lei mester ta verbal. Echo ta nan ta pegá na dimas. No ya, nos tambe ta haña señalnan ku e kos ei ta pasa, pero e no ta nesesario pasobra ku en prinsipio Tin sufisiente hende na Dimas ku tin e konosementu over di e trayekto aki i si tin un trahadó ku ta bisa oke buski mi no ta den e trayekto aki, ta su deber pa komuniká ku esnan ku si sa e informashon pa dun'é na e komunidat pasobra ku feit ta tin un beleid, e beleid ta publiká i esei ta e beleid ku ta konta awor aki nan. Resientemente bo ta ripará ku ta bin vários agente polisial den kaya na Oranjestad pa multa hende, outo ta mal pará i a bin na turno e palabra Klem, klem di auto. Kiko ta bai hasi ku esaki? Ta bai klem auto trobe of no? Pasobra Aru Parking ta funshonando si of no? Tambe nos hasi e minister e pregunta ei. A nota ku ta tin aktividat den tráfiko di parker. Por konfirmá ku Aru Parking ta aktivo 100% òf e ta ta un momentopname ku a usa nan? Paso hopi hende no ta wak e parker Wachtersnan mas y ta y lugarnan tur ta vol y hende ta puntrando si esey ke men cu Aruparking ta funcionando completo. No, Aruparking ta funciona, loke cu bo tin cu tene cuenta cune ta cu gobierno anterior a para Aruparking di funciona, a desangra Aruparking, a ya para e posibilidad pa bo por Usa instrumentonan legal ku área parking tin, por ehèmpel di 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 klem outo etsetera etsetera. I despues ku e desishon ei wòrdu tumá disidí ku no ta bai bin bèk eseinan. Ku área parking mes no ta handhaaf parkeo ilegal. Loke ku a pasa siman pasá e no ta ni tantu dirigí riba Parkeo ilegal ta ta bai over di violashon di regla di tráfiko. Ke men si bo para riba e parkeerplaats di Aruparking, ku nos a kosi kooperashon, nos a pidi kooperashon di komunidat, bo bai para riba paga, bo sa tin hende ku ta paga mensualmente i ku no ta hende ku e parkeer, bo sa tin hende ku ta parkeer riba nan sin paga. Tòg esei no a kambia, ni basá riba e informashon ku a wòrdu duná. E momento ta bai yega ku bo ta bai haña un sanshon pa esei tambe. Pero loke a pasa siman ku a pasa kinan tabata hendenan ku ta blòkia Áreanan di parkeo ku ta para riba kamindanan ku no ta destiná pa para, ku tabata para riba den verboden i hendenan ku ta para di tal manera ku no mag di para einan pero asta ta blòkia e doorgang di tráfiko. Nos a tin un insidente kaminda ku tráfiko a keda pegá pa 20 minüt pasobra ku un outo a para riba un kaminda ku no tin mag di para, blòkia henter tráfiko i tur hende ta puntra ora ki ta pasa. Enton ora e kone sosodé ku Si, i mi ta bisa hopi bes, tin hende mira riba riba e red sosial ta koba mama, ta hasi ku ambos kòp, pero loke nan ta lubidá ta ku si ta nan famia bini un problema anto ku un outo para blòkia e pasada di ambulans, brandweer òf polis, e ora ei nan lo papia otro. Dus e trabou ku ta wòrdu hasi ta wòrdu hasi pasobra ku mester tin òrdu den un pais i no pasobra ku nos no tin nada otro di hasi. Awak hopi polis i E trabou pa ta e nan confusion a bin cu nan ta aki polisnan ta haciendo trabou di e parkeerwachtersnan y cu nan a bin e confusion. Dus e ora esey ta ta un otro tipo di accion pero Aruparking ta activo. Tin un maneho nobo di Aruparking bou di minister of loke ta tin ta continua of ta bay reevalua kico ta e situacion di Aruparking? Bon, loke nos a bisa, nos a bay haci adaptacionnan den ley pasobra cu mester bira mas facil pa un hende di Aruparking por multa un hende cu ta para sin permiso riba un parkeerplaats. Te na e momento aki ta asina ey cu nos ta haci el'e door di e klem. Awor aki e no ta worde asi, tin un posibilidad cu bo por bo por takel un hende cu su auto cu ta para riba e propiedad di Aruba of teritorio ku ta bai beheer di Aruparking e por wòrdu getakel. I pero nos ta prefer no hasié pasobra ku si bo klem i bo takel e nan kita e suma ta bira hopi haltu. Pero no ta deskartá e posibilidat despues ku nos hasi kambio den lei ku ta bin un otro sanshon ku bo no tin mester ni kita e outo pero bo por sanshoná e outo ei i bo tin tene kuenta ku si bo outo wòrdu sanshoná mas ku un biaha i bo no ta bai paga i bo no ta wòri ku un dado momento bo outo por wòrdu tumá den beslag. Ke men esei ta bai pa parti di e diskushon ku tin awor aki pa loke ta adaptashon di e lei. E hopi importante pa bisa no pasobra nan ta bisa ku Polis a sali pa hasi trabou di polis. Polis no a sali hasi trabou di Aruparking. Aruparking ta hasi un parti di trabou ku normalmente polis lo tabata hasi. Nos a kita e parti ei pa polis, pero polis a sali hasi nan trabou. Handhaving di verkeersregels ta di polis. Awor, klaro ku ta posibel pa bo por amplia e posibilidatnan i pone den man di otro personanan pa hasi handhaving di verkeersregels. Nos a snei ku mester polis. Tin hopi kaminda ku ta handhavers hasi el, por ehempel na Hulanda. Pero na den nos sistema ta polis esun ku tin outoridat pa si abo ta kore ku bo selular den bo man, si abo ta parker sierto kamindanan ku no mag, polis tin outoridat pa pa verbalisá bo. Un medio di komunikashon siman ki a bin bek ku e rekordá nos di tempu di klem i ku ta kompará Kòrsou ku nos i ta bisa ku na Kòrsou mi mes eksperensia toevallig ku nan ta klem i geen hand die nan krijt nan ta gewoon paga kinan nos ora pone bai preshon i a kore kite. Kiko ta e posibilidat ku klem por bin bek òf kiko ta e pensamentu di minister riba klem? Klem ta reglá den lei ke men por eskohe pa klem e outonan tambe. Ke men awor aki nan si bo mira ku ku e tur loke ta wòrdu hasi awor aki no tin efekto. Bo por disidí tambe, pasobra lei ta bisa esei. Nos ta snei ku ora ki ta maneho ta hasi ku no ta hasié, pero lei ta dun'é. Anto no solamente e outoridatnan di Aruparking tin e, pero polis tambe tin e outoridat pa klem. Ke men siman a kabas aki a kita outo, pero nèt so goed subi so siman polis a subi kai i klem diferente outo ku ta ku ta Polis? Polis, si, polis tin outoridat tambe pa hasiel. Ke men e ora ei probablemente si polis bai hasié nan lo tin e Nan por hasi asistencia di otro hende, pero polis tin autoridad den nan leynan pa haci el. Ke men, si bo bay parkeer, por ehempel, pasobra si bo dicidi parkeer un caminda cu no ta un lugar di parkeer di Aruparking, Aruparking por handhaaf, pero si Aruparking no haci'e, polis tambe por handhaaf n'e lugar ey. Tene cuenta tambe cu hopi bia auto worde getakeld pasobra cu e ta stroba e pasaje di verkeer. Pero esnan ku ta parkeer gewoon riba kaminda ku no tin mag di parkeer, por ehempel ku ta un verboden, i si e no ta un e ta stroba e doorgang di trafiko, bo por djis pone un klem riba dje. Pero no deskartá e posibilidat ku bo pon e klem pegá riba outo, sa polis por hasi el tambe. Si mi skucha minister, mi ta komprendé ku Aeroparking ta operacional, solamente nan no ta hopi activo pa. Den, nan no ta klem auto awor aki nan. Nan no ta klem auto, nan no ta bezig ta boet hopi tampoco. No, Aeroparking no tin autorisacion pa boet. Ta polis tin autorisacion ey. Aeroparking tin dus e ley di Aeroparking regla cu si bo ta para un caminda cu bo no mag di para of bo ta para riba. Bo por un sticker. No, nan eigenlijk, for e sticker a bin despues. Nan mester pone e klem. Ora ku nan pone un klem riba bo outo, e ora nan ta pone un sticker pa bo sa ku tin un klem riba bo outo pa bo no yega subi outo kore bai. Anto ora ku e klem e pasa dos ora, e ora ei nan tin outorisashon pa laga takel bo outo. Ora nan takel bo outo, despues bo ta haña e klem ta 65 florin. Ora nan takel bo outo, ta 65 florin ta bini bai. Yega yega 250 florin kaba. Anto plus bo paña un boete opgelegd ku 65 florin nog. Bo ta yega 300 i piko florin dor di un infrakshon di parkeer den un parkeervak. Ya, ku bo mester paga segun mi 20 florin of 24 florin pa dia, bo ta haña bo ku mas ku tres, bo pega tres i piko florin di but. I mei ora ei bo puntra bo mes si esei no ta desproporshonal, pero ni asina mes ku e posibilidatnan ei ta ei, hendenan no ta respetá. Dus e ora Aruparking ta funshoná mas trankilo i ta pensando riba kambia sierto leinan i e ora mi ta suponé lo anunsiá un maneho ku Bo ta bai wak parkeer wachterstaan constantemente y bo ta wak menos lugar di parkeer cu ta wordo abusa awor aki. Ya, y kòrda ku bo tin Ku tempu bo mester busca esaki? No, no, nos mester kambia lei promé, pero tin teknologia ku ta hasi hopi mas fásil awendia pa kontrolá un outo, pa mira si e outo ta no ta, si bo no a paga kaminda bo ta pará einan y pa aktua kontra bo tambe. Ok. Un otro tema importante ta e tema di, bo ta kòrda e ex edifisio di Codemsa? Edifisio aki. Mester a bira un sentro grandi di polis aki na Aruba. Gobierno a bin, gobierno a bai, con a bini para. Kico ta e update riba e parti aki? Tin un update riba e proyecto di Codemsa cu nos a papia basa riba dje, cu no ta tin informacion, ta tin informacion, APFA ta pensando di haci otro cos cune. Nos ta un poco mas leu kisa aki. Kiko ta e update? Nos tin awor aki un arkitekto independiente ta bezig ta hasi un analisis di e proyekto. Anto basá riba esei lo tuma desishon. Loke mester duidelijk ta ku ta papia kinan di tin un proyekto, no tin un proyekto, tin un proyekto dosié skibí dor di APFA i ku ta bisa ku lo por ofresé un sierto servisio pa un sierto suma e tempu aya. Inmiddels esei no ta e kaso mas pasobra e prijzennan a subi drástikamente i men no tin un proyekto dosié basá riba e realidat di awe. E arkitekto ta trahando un Dossier of ta un plan basa riba e edifisio di Codemsa mes of e ta posibilidat pa otro kaminda? Loke tin na papel, no? Dus e ta bisa ku tin aki bo sa kiko, mi ta mira kinan bo sa kue un edifisio eksistente, bo por us'el i i si e ta efisiente si of no, basa riba e kantidat di ruimte ku bo mester, basa riba e loke bo ke pone den dje. Por ehempel, un dekonan ku e arkitekto a mira asina ku el a haña e proyekto si su dilanti e di mira mi ta mira un magazijn asina grandi den dje, no tin sentido pa bo Pa bo hür un magazijn asina karo, pasobra magazijn ruimte no ta bal e balor ei. Bo ta komprende? Dus esei ekspertonan ta mira op één oogslag. Mi tin mas fasilidatnan den dje ku no ta make sense pa bo bisa ke mi ta paga un kandidat di suma haltu asina ei pa hür un lugar asina. Ke men esei ta e trabou ke ta hasiendo awor. Pa ki tempu minister kier wak algu konkreto riba esei? Ki prioridat Esaki tin pa minister. Ok, prioridat ta un, e ta un kos ku mi mes a kuminsá kuné dje spiko aña pasá. Ke men no ta asina ei ku nos ta kontra, pero no tin niun di edifisionan ku eksepshon di Recherche ku no ta ègt den un lugá di gobièrnu, eseinan tur ta wòrdu gehuurd. For de rèst tur hende aki ta gehuisvest praktikamente den edifisionan di gobièrnu. Ke men no ta asina ei ku nos tin un hende riba kaya awor aki. Nos no a bisa na tempu, bo tin tal tempu pa bo keda kla pa nos por tin algu riba papel pa fin di otro aña so bijvoorbeeld. Mi ta kere pa kuminsamentu di otro aña mester tin klaridat si ta bai door si of no. Ok. Siman pasá presidente saliendo di Hof a papia ku mi i a mustra su preokupashon pa loke ta presupuesto di korte i a hasi apelashon na gobièrnu pa Make sure ku e gobièrnu ta pasa e presupuesto pa nan no keda pegá. Gobièrnu tin wowo pa esaki i korte por keda trankil ku e señor de Kort por keda trankil ku ora bai ku esaki no ta bira un problema? E problema mi no por garantisá bo no pasobra ku tur departamento di gobièrnu A lo menos tur Departamento di Hustisia e ultimo lunanan sigur mi ta mira bo ta bisa ku e ultimo añanan nan ta bisa ku niun di nan a haña sufisiente plaka pa funshoná. Ke men esei ta nifiká ku bo tin ku hasi un aanslag hopi kaminda i esei ta nifiká tambe ku loke bin uit de lengte no por bin uit de breedte. Ke men bo tin ku pone prioridat, bo tin ku perkurá pa e departamentonan funshoná riba un nivel akseptabel i esei ta nifiká ku e medionan ku tin disponibel repartí nan di un forma mas responsabel posibel. I esei ta tene kuenta tambe dus ku e posishon di Hof, pero tambe di Ministerio Públiko, Kuerpo Polisial, prison unda bo sa ku ta start op in pa kai den otro. I men asina ei tur hende ta haña nan atenshon. Dus nan lo haña nan plaka pero loke tin no ta pasobra ta korte e ta bai haña el carte blanche. No, pero niun niun hende, ni ministerio, ni korte, ni OM, ni niun hende, ni parlamento, nos niun tin carte blanche. Ta gewoon purba yega na un balanse mas hustu posibel. Nos tin un prizon ku yama kia, Correctie Instituut Aruba, pero ku manera minister mes a bisa algun tempu pasá kaba e ta totalmente afgekeurd. Pregunta ta kon bin tin hende aden ainda? E ta e no ta iresponsabel? I por ta mas importante ki tempu por fin nos ta bai haña un prizon nobo? I e minister ta tin basta informashon riba esaki. Finalmente prizon, a menshona prizon, ku nos ta para kisa awor aki? Prizon, nos ta awor aki nan bezig e proseso di hunto ku e ekspertonan di di United Nations i tambe di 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 ministerionan di Hulanda ta bezig hasi e di tantisimo evaluashon ku nos ta bai hasi pa kon pa yega na un prizon nobo. I mi ta spera i mi puntra nan tambe pa nan bai traha di un termo rapido, dus no papia di manera aki seis, shete aña, pasobra e prison ei no ta wanta esei. Ban purba mas lei posibel ku informashon ku nos tin i komo ku nos a hasi ehersisionan aki mas ku un bia kaba. I bo sa tambe ku ta tin hasta un plan pa traha un prison kaba algun aña pasá. Hasta ta tin expression of interest p'esei. Mi ta kere ku nos por relativamente den un tempu relativamente kòrtiku tin un konklusie di ki sorti prison nos ta bai traha. Un tempo, otro aña. Otro aña, no, pa fin di aña aki tambe mester tin claridad riba Fin di aña aki tin kiko ta e claridad. punto di salida, si. Da unda of ku ta bai bin prizon nobo? Unda ta unda ta puta kaba awor depende ora bo hasi bo ehersisio pa misa bo sa kiko e prizon mester tanto grandi basa riba e tipo di presonan ku bo tin kantidat di presonan ku bo tin kantidat di sèlnan ku bo mester etsetera etsetera e ruimte ku tin te awor aki uitgangspunt ta ku e ta grandi sufisiente anto e ora esei ta nifiká ku Bo teniendo kuenta ku esei, bo por bisa, oke, bo skirbi definitivamente e ta bai te nan. I anto ora bo tin ku kuminsá ku e proseso di pinta, etsetera, etsetera. Pero pa fin di aña mester tin klaridat kiko e proyekto bai hou den. No, ki tempu ta keda kla? No, a lo menos ki tempu bo ta kuminsá si. Pero ki tempu bo ta keda kla? Na unda e prizon ta bai bin? Te na e momento aki e ta awor loke a wòrdu proyektá den e e dor di pais Aruba ta na Barcadera. Barcadera, unda precies na Barcadera? Den e bisindario di, ya ta ki yama esey, ya pa bay menciona dus eigenlijk tin un par di compania y banda si mi Karim Beton, e bandanan ey na otro banda di caminda e bandanan mas o menos. Banda di laman, su banda di laman. Tegenover di laman, dus bo tin esnan cerca di laman cu ta e companianan di, di con e cosa construccion cu cu cement ke baina ey, anto otro banda di caminda si mi ta comprende eynan ta proyecta pa e prison. Tin un dia E lo dura un aña por ta pa construi? No, mas cu aña. Mas cu un aña. Un prison ta dura, pero tin diferente forma di construi, pero en todo caso pa construi un prison ta mas cu un aña. Ma tende cu bia pasa minister bisa e, mi sa si ta minister mes a bisa ele cu e prison ta practicamente afgekeurd. Si, pero esaki hopi tempo caba si, pero dja awor. E ta responsabel pa bo tin prisioneronan den e kia actual si e ta afgekeurd? Bon, gedeeltenan di dje. Dus nos awor aki ta haciendo un otro análisis, e ta worde paga apart di un experto cu ta bay over di e bisa structura, anto e ta integridad di e edificio, e ta haci un análisis pa bisa nos pasobra ey por ta tin un parti di e prison kinan cu ta asina malo cu bo mester por ta no us'e, pero esey ta den proceso awor kinan tambe. Nos no ta haci cosnan si Pa trece new hende den peligro, a lo menos. Dus aunke ta afgekeurd, bisa e tin lugar e nan por responsablemente y pa instancianan internacional lo bin haci fastioso cu nos bisa. No, nan ta bin haci fastioso souiso, pasobra nos no ta brinda suficiente actividad den prison, nos no ta haci suficiente cu e presonan. Esey ta bay ta critica cu bo lo haya semper. No cu nan lugar ta di biba ta inhumano. No asina leu. Bon, e no ta miti, bon, e ta inhumano por ta no, pero e no ta adecuado y e no ta miti e standaard normal. Wak, normalmente esnan cu si bo ta keda den un cel chikito den prison, esei no ta un criterio pa bisa cu e no ta bon. Ok. Claro, e mester Edificio no mester cay abou, higienico, edificio no mester cay riba bo, pero bo mester tin algo di haci. Si bo ser un hende den un cel chikito, si bo laga un hende drumi den un cel chikito y tin cu e haci henter dia, Bo ta wòrdu mihó evaluá ku si bo tin un sèl grandi i hende ta siná denter dia. Papiando, finalmente papiando di evaluashon, resientemente nos a publiká un rapòrt internashonal ku ta bin tur aña ku ta bisa ku Aruba no ta hasiendo sufisiente pa e trafikashon di hende i ku nos ta kai na un tier i Aruba ta bisa si nos ta purbando pero e leinan unda nos ta para ku esei, kiko por hasi, ki nos ta bay hasi pa Percurá pa e keho internacional cambia. Bueno, nos haci mas esfuerzo, no? Dus, basically waar het op neerkomt ta cu bo tin cu haci mas esfuerzo den e parti di informacion, di proteccion di e victimanan, vang op victima y atende, persigui esnan cu ta comete actonan criminal cu tin di ver cu traficacion di hende. Anto. Trafikashon i eksplotashon di hende. Keme esei ta kos ku nos lo bai intensivá, nos a tuma sierto pasonan kaba i mi tin konfiansa ku a lo ménos e kaminda ku nos ta awor akinan ku nos ta mantené e nivel ei. Nota ku nan ta bijvoorbeeld, mi sa si mi a usa palabra, mierenneukers, ku nan ta blo buska kos ku no tin, anto pa nos ku siendo un isla chikito het is gewoon niet mogelijk pa Aruba na su nivel pa logra kumpli ku tur loke tin. Pa den pasado minister ta den e kartera ki nos a yega di logra e nivel di mas halto, nos a Hasi esfuerso hopi grandi tempu pa komprendé eksaktamente kiko ta e loke ta wòrdu pidí. Nos a kumpli tambe tempu ei unda konan ku nos no tabata skor riba dje tempu ei ta persekushon di esnan ku ta trafiká i eksplotá hende. Nos a sèt en duro riba esei, nos a logr'é tambe, pero mi no ta kere ku Ya, dus kaminda ku nos ta awor akinan ta dramatikamente malo tampoko, pero e ta asina i si ku por ta nos mester hasi mas esfuerso pa duna ainda un mihó resultado. Tin algu ku mi no a menshoná ku minister ke get off your chest di hustisia òf di energia òf di otro kartera ku minister ke hasi awor? No, no, mi ta kere nos a pasa sufisiente, dus laga nos, en todo kaso por loke ta trata e parti di e Integratie, ku hendenan hasi uso di e oportunidat ku a brinda awor aki pasobra ku despues di e E periodo ku pasa ku nos a duna tur hende chèns pa nan legalisá nan posishon, nan situashon, nos no ta bai ta fleksibel mas. Awor ki nos ta fleksibel, pero despues di esei nos ta bai ta hon hopi mas estrikto den aplikashon di e leinan i reglanan. I nos lo keda duna informashon, nos lo keda humano, pero nos ta kere si ku ora bo haña un oportunidat dor di gobièrnu, no no keda sin hasi uso di dje i despues bin reklamá. I awor aki ta bo chèns, hasi uso di e oportunidatnan legal ku tin I despues di esei, ya, lógikamente, ya, kamindanan ta sera pa esnan ku ke òf laga siguiente tra ilegal òf ke keda tra ilegal pasobra nan no ke kumpli ku regla na e pais. Mi por pensa riba bijvoorbeeld e famoso dicho het busje komt zo, ku asina ku desèmber pasa esnan ku no a usa e chèns ei, E busje ta kuminsa kore na januari, februari, kuminsa pika hende of esei ta un poko Mi no ta kere ku bo no ta bai mira situashonnan kaminda ku wanneer bo ta mira awor aki na sierto parti di mundu, pero loke ku si ta idea ku. Pasobra den un tempu nan ta yega gara hende, esei no esei ta bai pasa atrobe despues di desèmber e ora? Mi no sa si ta na moda ainda pa bo kore tras di hende, pero tin otro forma ku bo por bringa ilegalidat i nos lo bai op zijn na su debido tempu Nos lo bai splika ki nos ta bai hasi i e ta bai bira mas difísil pa bo permanesé ilegal i pa bo por hasi uso di e legalidat pa bo por haña probecho ekonómiko. Papiando di ilegal, mi ta kòrda ora ki mi sa si ta minister ta bai over di esei òf henter gobièrnu. E kada tres luna gobièrnu ta disidí si ta prolongá siere. E bo tin sufisiente informashon ku a bisa okey Kos ta suavisá, kos ta mihó awor aki, nos lo por pensa riba habri frontera bèk òf ainda e ta un No, deadman? kada momento ku ta asina leu òf mas serka ta hasi evaluashon i basá riba e evaluashon ei ku e diferente partnersnan sowel nashonal as internashonal nos ta determiná kiko ta bai hasi. Kon hopi Hulanda tin man den esaki pa disidí? Hulanda tambe ta konsehá den esaki. Si Hulanda a bisa no, nan por overrule Aruba den esaki? No, ya ta e ta awor kinan ta bai riba teritorio di Aruba, kimen Hulanda no lo bai bisa algo ku no ta basá riba informashon. Kimen si algo wòrdu bisá e ta basá riba datos i informashon i mi no tin niun pensamentu ku esaki lo ta diferente ku ku loke ku ta un eskuensia ku Hulanda mes tambe lo hasi. Ok, mi ta spera ku tur kos a keda kontestá, ku bo a haña tur bo kontestanan. Esei ta mi kombersashon ku Minister di Energia, Hustisia, Integridat, òf no, perdon, esei ta otro, Hustisia, Energia, tambe Transporte Públiko i tin un mas, Minister Arthur Dowers. Ami ta Tito Laclay, keda pendiente pa nos siguiente entrevista.